Bawite zong rak lut. Kha siselaw, tuzing zong vaurawng buantual in kan rak ṭhu ṭhan. Ṭhut lo awk a ṭha lo. Caan a tlai. Uh, kan i ningcang lo nain ngol kan van tim nain a ngol thiam kan si lo. Nincan zongah nincan lo zongah a ngol thiam kan si lo caah tuzaan hi kan van tenh ṭhan. Siselaw tuzaan ah a kan ngaitu miphun zawnruahnak he tlangaunak kip ah thazaang a chuahtu kan mipi hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha hawihlan bik te ah kan van chim. Siselaw kan hramthoknak ah keimah nih Pathian sinah ka van thla ka van cam lai i cun kan thok colh ko hna lai. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Tuzaan, tuzing caan tiang lam a kan hruaitu nangmah na si caah na cungah kan i lawm. Bawipa, tuzaan caan, atu caan zongah hin Bawipa na fale kan ralkap hna cu Bawipa miphun zawn ruah ah thingtang le ramtang ah khua an sak cuahmah lio a si. Bawipa na Thiang Thlarau in hong kan venpiak ko hna tiah kan nawl. Bawipa kan ram nih luatnak kan hmuh khawh nakhnga kum li chung kan temtuarnak vialte na kan theihpiak dih, na kan hmuhpiak dih. Bawipa kan si khawh chung tein Bawipa ai zuammi hna chaw le va in a ṭang i nunnak nangmah nih na hlanhmi hna chungin Bawipa nunnak pakhat te thap in ka rawngah rianṭuantu vialte hna kan mipi thazaang kan petu vialte Bawipa kan dihlak in nangmah dawtnak he tuchun ni tiangah lam na kan hruai hi pin lei zongah lam kan hruai ṭhan ko tiah kan in nawl. Kan caan kan program na kut thiang kan in chanh ṭhan. Na Fapa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siselaw tuzaan cu kan hawile zong an van lut chom ko lai. Kanmah pathum kan si chung tu caan karlak te cu le zei bantuk si zongah ai din thiam kan si lonak le a ngol thiam kan si lonak cu tuzing tuzaan caan i kan dirhmun nih hin kanmah pathum nih hin kan theih a fiang ngaingai. Cucu kan mipi thinlung zongah um hram selaw kan mipi hrimhrim zong cu bantuk lungput he tuchun ni ah kan miphun caah thinlung thazaang chawva rak i pe dingin ready rak si u ti kha kan saduhthah taktak a si i atu cu hawihlan ah hika hin Hakha CDF President kan van sawmnak si lai i Pu Siang nangmah nih a ṭha a rem na timi nangmah nih hong kan ruah ding in upatnak he kan sawm. Siseh Pu Van ka lawm taktak si. Tuzaan ah hi bantukin Vaurawng Zunthial platform hmang te CDF Hakha nih tukum kan president a rak chim cang bantuk khan 2025 cu Rungtlang Hakha lakum tiah tlang kan tar piak cangmi kan si ma kha. Tu thla chung kan ti le ma February thla cheu le March thla cheu hi ka hin Vaurawng team hi kan i au piak hna lai nan ti caah khan kan rak pe thluahmah kan rak pe nak si timi te kha vun chim ka duh kan mipi hna. Vaurawng tuzan rak zohmi hna nan cung kan i lawm timi te kha vun chim ka duh. Cun a hleice in tuzan hi hika in GTRO lei in ti upa Hika hin ka kawidar zong he kan van i hmui ka lawm tuk timi te he van chim ka duh. Tutan hi tuzan hi keimah le amah lawng kan si ko na tiin kawidar hi Thantlang GTR ai awh bak hi si. A hnu le mi tampi an um ti kha rak thei u. Keimah zong minung pakhat ti hi ka si ko na ti ka hnu le CDF Hakha vialte supporter vialte a ralkap vialte hi ai ko bak mi si. I tu hi Hakha CDF le Thantlang CDF te ṭhim hnih bak in kan au timi kha mipi nan theih hau timi te kha van chim ka duh. I kum dang he kan van i dannak te kha van chim ka duh i kum dang hi bantukin CDF pawl hi hmun khat te ah tlang aunak hi kan nei bal lo Pu Van mu. I tutan hi cu kan zapi kan au ṭi lai. Mipi nih hin tampi nan chim CDF hna cu pengtlang thlan GTRO cun Thantlang lawng hrawnghrang lawng a huapmi Hakha cun Hakha lawng nan huap i nan ruahnak bi tuk e ti kha rak tam ngai i pengtlang sasawh men men pakhat men men huapmi kan si lo unau kan si arsa ei khat tiah kan ti hna i kan zapi tein Chinram ca ṭuanmi kan si timi kha tutan ah langhter kan duh. Cun a hleice in Hakha khualipi ca hin kan unau zapi in. kan i bawm hna lai te lungrual taktak in tutan hi kan kal lai kan ti ca khan tu hi supporter pawl hmun khat kan rak thu lai a hlei chen cawn ni khat ni bak khan ting taktak in kan rak thu lai timi ti zarhpini zan in kan thu cang lai timi ti kha tlawmpal te cawng ya vun lu cia ka duh mi si i Zophei kan unau hna he khan ani thla kha tlawmpal te kan u lei ca khan tu an rak i tel kho lo i zarhpini zan cu kan rak thu lai ni khan ni kan tam thluahmah cang lai timi ti kha cawng ya tawi te vun luh ka duh mi si. Cun Krawng lei hi ral an tu ṭi peng ti kha nan theih lengmang mi si ti chim hau lo. Krawng lei kan ralkap hna khi anmah le anmah nih chawn an i bia hmun khat ah ral an tu ṭi. An ruak an i fim hna, an i hliam hna, an i zohkhenh hna, an i puan hna, an i cawi hna. Mah belte cu ramleng supporter he kan i ton he tlawm tlang kan au ti hi a voi khatnak bak si ve tukum ca dang bak ko lai. Kan thazaang he kan link vialte kha kan peh dih cang. Ramchung ramleng khin kan vun peh ton dih lai. Kan ṭhawng bak ko lai timi ti khi biahmai ṭhi vun chim ka duhmi si. Mah caah cun mipi hna zong tutan hi nidang he aa khat lai lo. Nidang i tlang rak au tawn he aa khat hrimhrim lo timi ti kha a hramthok te kha vun chim ka duhmi si. Cun Pu Van pakhat te nan nih hi capo deuh kha uarmi nan si pakhat te capo vun chim ta ka duhmi si ko. Nangmah le keimah he kan tlang kan tlan van liu hrawng aa khat lai tiah ka ruah i Zaw Wun Ṭhut timi khan vun thei ma? Zaw Wun Ṭhut hla pakhat hi ka sak tawn i kan nu nih a ka sik lengmang mi um ma hla cu zei si kan ti ahcun Kawl hla kha a si ti. Kong kha mah zet dawh ma la kua timi kha si. Min be sin za ci san kong kha ma zet dawh ma la kua ti kha si. Mah kha ka sak tawn kan nu nih a fuat tuk. Zei ruang la sin ka thei lo. I tu zan mah la kha ka lung chuak. Atu a Laimi hna thil ral kan tu kum li chung kan aumi vialte kha atu a pi a par final lam ah kan tha chia sual lai ti ka phang tuk ve. Hi kan au ka zan khat da kan au Pu Van zong nih vun chimmi te kha ka uar tuk keimah lila tha zong ka la tuk. Final bawlung chuih kawl sut kawl lai lei ah khi World Cup kha cu um ko seh lai lei kan hngak liu hrawng bawlung vun chuih kawl pong e kan i pon di a khuapi kan i nuamhmi kha mitthlam kha vun suai u te tu he kawl an i pon lai kan nu he ngakchia he kan thinlung a va cawlh cang ning kha kawl pawng kan her cang ma ma kan tha che sual lai ti kha keimah kha thin um ngai i zei kan te lai kan tha ṭhawng ko seh mah vialte kan re thei kum thum kum li kan kal cang i ka tlang au mi zong nih kum li chung nan pe khawh khuaruahhar se Pathian a ṭha i atu a tangmi te hi cu a kum a kum in 2025 kan ti te mi fiar zeitik dah a rat lai kan theih lo ti bantuk khan kan ralkap pawl nih zeitik ral an tuk lai timi ho hmanh kan thei lo sinain stand by kan zinan rong cio si nungak fim bantukin atu hi zinan kan rawn lio si kan zinan pawl hi rong mipi hna nih rong cang si timi te kha a voi khannak cun pat khannak cun ka vun chim ve lai ke hi cu ka vun i tel pa hi ka hin i kan fapa kan naupa Koidar zong kha vun i tel ka lawm tuk amah atu kha ka vun hoih lai tangmi ah khan siseh Pu Van mah hrawng cu vun siseh law intro ca cun ka lawm. Hello siseh kan far le zong dim dim zong a hong lut biakku zong a hong lut an hong lut thluahmah lai siseh tuzan ah van chim ka duhmi cu atu ah Hakha CDF President nih a van chim bantuk cun cu hlan vialte kum li chung kan dothlennak lamthluan ah a phuphu in kan um cio. Cuka CDF khaka CDF tiin kan um cio i atu tan bantukin hmun khat ah tlang auṭi a sur pakhat ah ai tonnak ding a surlu pakhat ah vaifunnak ding hmunkhat ah tlang auṭi timi hi tutan trip lawng hi si. Cucu Kawl pawng i kan i celh cuahmah lio i Kawl sutnak ding ah khin si i cu kan Kawl cu ai khat. Nihin ni Chin ram ah CDF vialte ti ko si law khikhi i kan Kawl sutnak ding Kawl pakhat te khi kan i tinhmi cio si. Cu ahcun hmun khat tein kan ṭanṭi i Kawl kha kan sut cio khawh nakhnga ding caah khan ṭhawng ngai in anmah lei fullback zong nih tlaih khawh lo tiang in ṭhawng taktak in kan tlik khawh nakhnga ding le Kawl pin taktak i kan sut khawh nak ding caah atu bantukin hmunkhat te ah CDF tlang auṭi a um a voi khatnak a si. Cucu tutan kan dothlennak ah hin a donghnak zong si hram seh ti kha kannih kan saduhthah a si i tuzan caan ah a kan theitu a kan ngaitu vialte zong nih phundang deuh te le serem lonak zawn te nan neihmi tete zawn te kha von kan philh piak cang u law hmun khat te ah aw kan ralkap hna kan CDF hna vialte hmun khat te ah hmur an pum kho cang hmun khat te ah va bang tleng khat ah an ṭhuṭi kho cang timi thinlung put te he na thinlung cu hlan i uh, Mizo nih cun rinhlelnak an ti lo maw kha bantuk te a ummi tete zong kha um ti hram hlah seh cucu hmun khat te ah lungrual tein um hi teinak a si ti a hngalmi lawngte kan si i cu a hngalmi vialte nih cun kan mipi hrimhrim kha kan ralkap lawng si loin kan mipi hrimhrim hmun khat te ah thinlung khat tein lungrual tein kan um ko timi kha kan ralkap hna hmai ah van hmuhsak hna u si law cu hnu ah cun kan ralkap cu ai daw cia an si ai rem cia an si kan kal ning hi a tluang hrimhrim ko lai ti kha a karlak te ah ka van tenh ta i siseh tuzan ah Mawite siseh Dimdim siseh Biakku siseh lunglawm tein Vaurawng buan tual in kan i don hna atu ah nan ṭa le Hakha CDF in siseh G3RO Thantlang CDF in siseh kan pasal ṭha pahnih nih an kan topi nan cungah kan i lawm tuzan cu nuam tak in caan kan van hmang hna lai i atu cu GTRO aiawh in Pu Dalian Hmung nih a van chim lai i a van chim khawh ah dimdim nangmah hong si te ko nangmah nih hla in na van kan hlawi te la atu GTRO lei in bia an van chim khawh in mu siselaw Pu Dalian Hmung upatnak he kan sawm. Hello siseh. Tuzaan ah hika hmun ah Vaurawng tlangaunak buntual ah hika hin uh, Vaurawng lei a kan hruaitu ka pavan siseh cun kan bochanmi Halkha in an kan hruaitu Pu Siang sia Biakku sia uh, iang iang zong uh, iang iang kan ti chel mamawi kan ti chel si ni hi i uh, kan dim dim si zong ah khan kan van tong than kho hna i keimah pumpak in aa lawmhnak tampi ka nei ko ti zong kha van, van chim ta ka van duh. Vaurawng hi ni ni tiang kar an hlannak ah ram le miphun a dirkamh bakmi tlangaunak phu, tlangaunak hmun kan ram si khawh chung in a chiat a ṭhatnak ah hika hmun in thawng i thanhnak le i theihternak hmun ah a hong can caah hin kan i lawm tuk ti te kha van langhter ta ka van duh. I tutan ah ka hin kan chairman nih Pu Siang nih a chim cang bangin uh, hi pin zongah hmunkhat te a tlang kan au lai cu kan aunak nih a sawh duhmi cu hmunkhat te zongah ral kan tu lai ti kha si. Hmailei zongah kan tu lai i a luancia zongah kan rak tuk cia zungzal mi kha pehzulh in kan kal thluahmah rih ko lai ti kha a langhnak a si ko. I kan ṭhawng kan ṭhawnnak kha ni ni khat khat ahcun a theipar laimi nih kan zun ko lai ti te zong kha van langhter ta ka van duh i a bikin kan i bawmh kan ti tik zongah Halkha ca lawng ah ral kan tu lo i Thantlang ca zong lawng zongah ral hi kan tu lo. Kadang kadang ca lawng zongah hin ral hi kan tukmi a si lo i ral kan tukmi cu kan Chinmi dihlak ca a si ko caah khan tutan ah Halka CDF ruangah pakhat khat hmuh thiam lonak a um sual zongah phaisa thawh lo ti bantuk te kha um lonak ding zong zaangfah kan in nawl hna. Cun Thantlang ah na lung a tlin lo ruangah phaisa na thawh lo dingmi zong kha a pam tuk lai ti zong kha a si khawh lai lo caah zei bantuk a si hmanh ah Chinmi Laimi na si ko a si ahcun pakhat khat in Laimi sinak he nai tel a si ko si ahcun lam khat khat tal ahcun thawh ding in rak i tim law ti kha hi hmun in zaangfah zong kan in nawl hna. Kan ram caah Thantlang peng caah ral kan tu lo kan ti cia bang Chin ram caah kan tuk ko hi. Cun atu bantukin cu tin tein rung operation hi cak deuh in kalpi hlan ah hin atu ah si khawh chungin cu tin tein tlangaunak le cu tin tein zeitindah kan tei khawh lai timi zoh bu tein budget kong ah siseh, hriam le nam kong ah siseh, minung tha le zaang kong ah siseh, he tiah ṭha tein zoh cia nak umbu tein an van kan kalpi mi hrimhrim hi a ṭha tiah kei cu ka ruah. I emergency tuk in kan kal lengmang tikah hin caan tampi ahcun kan i chuahsualnak zong hi a tam ngai tawn i atu cu timhcia tein kar hlanpi ah kan timhmi cung zongah kan i lawm tuk. Teinak zong Pathian nih an kan pek tuan ko lai ti zong kha van langhter ta ka duh fawn. I a luancia kan raltuknak kha nan rak hmuh cio dih ko lai i nan rak cuanh cio viar cia mi kha a si ko lai i cu chungah i ṭhin deuh awk a si ko rua tiah kan ruah cio mi nan ruah cio ko lai tiah kan ruah mi cu raltuk van a thok bak le thawhbur i thok ve kha a si. Raltuk van a thok bak le thawhbur i thok ve cu a dih ning kha a liau ngai kan ti ko lai cu. A dih ning kha a heu ngaingai emergency in zeizong vialte kha hman a hau cang. Zen zong kuan zong kha pakhat ah Kawlram tangka thong hlei nga hna in kan cawk khawhmi kha khi bantuk emergency in ral kan tuk tikah le emergency sorry kan tuk hnu i kan thawh tikah khan cun emergency in cawk a hau cang. Kha caah khan a let bak khin a fak tawn. Cu ruangah cun cu bantuk zawn zong ah cun zei kan ti hnga nan tu rih liam lo le ti bantuk si loin operation te hme tete cu a kal pah ko lai nain a nganpi luh hlan ah hin biatak tein thazaang chuah ko hna usih ti kha kan in nawl ko hna hika hmun in. Cucu i ngaichihnak lam cu a si bak lo i i lawmhnak lam tu khi a si deuh ko lai ti kha van langhter ta ka van duh. Cucaah raltuk hi a har tukmi a si bantuk tein a dirkamhtu zong nih harsa tein kan ṭuan kan kawl ciomi zong kha harsa tuk in kan kawlmi si hmanh selaw raltuk zong harsa tuk an tuk ko ca ram ca si ti ruat bu an tuk bang kannih zong nih ram caah tiin pe ko hna usih. Halkha caah tiin si hlah seh, Thantlang caah tiin si hlah seh, cun CNF caah ti zong in si duh hlah seh, a simi cu kan ram caah tiin pe ko hna usih ti kha van chim ta ka duhmi a si. Cun van peh ta rih ko ning law kannih hi ram kan neihmi hi mi vanṭha cu kan si ti cu kan pale nih tampi an kan chim zungzalmi a si. Ram kan nei, ram kan neihnak nih khin kan thinlung zong hi caan tampi cun a ngenter. American kan phanh tik zongah ramdang ramdang kan phak tik zongah khin kan thinlung khi ram kan a neimi miphun kan si caah khin heh tiah ṭhawl le dawi in a zam i ramleng ah ral a va zam i a va phanmi kan si lo. A tawinak in kan chim si ahcun heh tiah dawi le dawi ruangah le ṭhawl ruangah a zammi khi kan si lo. Kannih cu a si khawh chung tein US zong nih lamte a sermi a neihmi chung tein khin harnak temtuarmi tampi kan a tem in um ve ko lai nain zeimawzat cu temtuk lem lo zong in ramdang hi kan phan cio ko hna ti khi chim khawh a si. Sin cucu kan phanhnak hmun paoh zong ah khin zei kan ti hnga harsatnak khi kan tuar tuk lo. Zei ruangah ti si ahcun kannih cu ram a neimi hmun a neimi kan sinak nih khin kan thinlung khi a batter lo i kan thinlung khi a derter lo ti khi a langmi si. Cucaah kan mipi vialte hna zong nih ramdang kan phakmi khi zei ruang dah a si hnga ti khi nan ruah i a phi nan chuah ciomi cu a um ko lai nain kei nih ka ruahmi cu hitihin a si. Ramdang kan phakmi cu kan ram ser ruah ah khin si le kan ram hi ser a hau ti cu kan theihmi si. Raltuk kha cu va um rih selaw kan ral kan ram hi kan kaltak cangmi kan ram hi khi kan ser a hau. Cu kan ram a sertu ding ah cun Lai miphun mi tampi kha hmun kip ah an kan kan phan hna a si ti kha kei cu ka ruah dan a si. Raltuk ruah ramdang kan phan ti khin cun ka hei ruat tuk lem lo. Sihmanhsehlaw ka ruah ning tu ahcun hmun kip kan phakmi tu cu Pathian nih ram sertu dingah an kan phakter ko ti khi ka ruah. Cu ahcun ram cu ser caan a hong phan i nihin ni ah ram ser kan ni thok kan ti tikah a hnawm tuk cangmi kan ram, a thiang lo tukmi kan ram, a thurhnawm tukmi kan ram ser dingah khan kan van zoh tikah zeidah a hmasa ti kha kan zoh hna tikah a fiangmi cu a thurhnawm tukmi uknak kha thianh a hau hmasa. Cu a thurhnawm tukmi uknak cu kan thianh hmasa a hau ti kha mi vialte nih kan hmuh caah cucu zeithla si ti cun atu i an kan uktu ralhrang hna uknak hi a si. Mah hi kan thlak hmasa bak lo ahcun kan ram kan ser kho lai lo ti kha kan ram hi vawlei cungah a ṭha bikmi US ram te hna, Europe ram te hna bantukin ser kan duh nain ai ser kho lo. Cucaah cun a zeikhom zeikhom siseh law hi ral hi i thian hmasa seh ti ka first step si ko. A pakhatnak bik cu si ko. Cucaah cun atu hi ralhrang hi kan thian cuahmah. Cu ahcun ramdang kan phaknak chan cu kan ram sersiam a si caah ralhrang hi thianh hmasa a hau caah cu sersiamnak le thianhhlimnak ahcun ziah kan i tel hnga lo ti hi ka ruat ngai. Le cucaah cun zei kan ti hnga mi vialte mipi vialte hna Lai miphun vialte hna nih hin kan ram thianhhlimnak ah hin nai tel bak ding a si ko ti cu kei cu ka pom ning a si ko. Pianthar le thar lo kong hna kha cu vum rih ko si law thianhhlimnak kong hrimhrim ah cun kan ram cu kan ser ding si, kan thianhhlim ding a si ko ti kha hi hmun in sawm kan duh hna. Cucaah hi ram kan thianh lio, hi ram kan sersiamnak ding caah a pakhatnak bik a simi ah kan i tel dih hrimhrim dingmi kha a biapit tuk caah khakha zei kan ti hnga duhfak nawn tein sau nawn tein khan sawm kan duhmi hna si le a herh ning in caan zong kha kan van kal ṭhan lai i khate khan a herh ning in chim khawh zong kha kan van zuam ṭhan te lai. Pakhatnak cu khatiang hrawng kha van si rih seh law host tampi lawmhnak ka nei. Hello, siseh, Pu Dale Hmung, na chimmi ṭha kan i lawm tuk. A dim dim kha a um maw? Na van lang kho hnga ma dim dim? Kom ko. Eh, siselaw atu cu GTRO lei in dim dim nih a a duhmi hla te van sa ding kan van in sawm. Lo kai lawm. Mah sak khawh in Pu Siang kha biachim ding in lai. Semnak Lairam ka ṭol zawn le lungkil ka thlir rual hawi sinah zo ah nai rem mi mit nan hla Pathian kut ne ai dawh ka ti sermi thilnung vialte hna nih khua caan an rel maw kan Lairam Hi tluk a nuam maw kan Lairam hmun ko rih law chan thau khih hlah khuachin tluang kip bihzun ding in na par kan ngang e maw Lairam Dinfim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu retheih nun har kan thil cang lai sang chin cang lai zeizong za in. Lung a leng e khua caan kip ah sermi ramsa va phung tling nih an aw zai rem te cu chuah in khua caan an lawm fingtlang kip ah zingnu rem hlei thluachuah sunglawi sertu kut rem maw kan Lairam Hi tluk a nuam maw kan Lairam hmun ko rih law chan thau phih hlah khuachin tluang kip bihzun ding in na par kan ngang e maw Lairam inn fim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu retheih nun har kan thil cang lai sang chin cang lai zeizong za in. Nuam chialmal in khei nawn thlang hnu rual in ti nga lungdum tawn kha an kawp cio he tlang cung ke thei tawng tawn hna maw. par ko maw Lairam, zei in thleng siang lai lo Lairam. Lairam fadawt hna lungrual in semnak kan Lairam te ah hin ti chung a leng no hong nga bang lengṭi in ram ṭha chuah u law Jerusalem kan rem cang lai tinfim leng le valrual hna nih. Hi tluk a nuam maw kan Lairam, hmun ko rih law chan thau phih hlah. Khuachin tluang kip i zun ding in na par kan ngang e maw Lairam. Tinfim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu ka theih nung har kan phil cang lai, sang chin cang lai zeizong za in. Tinfim leng le val hna thawngin a par cang lai kan Lairam cu retheih nung har kan phil cang lai, sang chin cang lai zeizong za in. Hello. Ah, kutbeknak hi lawm si. Na hla te cu si a hla nih a van ti bantuk cun nihin cu mipi dothlennak a si bantukin kan Pathian le kan mipi, kan mipi hna nanmah thawngin kan par chin cang lai. A nai cuahmah cang. Cu hrang cu atu hi kan ṭuan cuahmah lio a si. Pu Siang, President CDF Hakha biachim ding kan van in sawm i tuzan cu kan ot zong a tlai nain uh, mah khawh mah a dih hnu ah khan Pu Daliam Hmung nih khan na van chim ve te lai i cuticun kan caan kan donghter te ko hna hnga. Cun uh, hlasak tu hna in caan kan van kalpi te lai. Pu Siang biachim ding kan van in sawm. Siseh Pu Vai ka lawm tuk. Tuzan hi cu se kei hi hei ka ka naupa koi dar to pin hara mi ka se sana te he tlawmpal cu hei chim ve lai e. Atu lai comment Bawi Lian timi nih comment a ṭialmi kha ka pom timi te kha van chim ta ka duh. Dim dim na hla sa ko seh bia hi chim lo ṭha lai ti ka pom ngai ngai. Thlarau lei zong ah te ko sila zumtu hna kan ca hin caan ah hin ti bia chim theng lo zong an Pathian hla kan van nge khan kan thin rian ṭuan ko zo kan mah te khan Pathian he pehtlaihnak kan nei kho mi si na chimmi kha hmaan timi te kha van chim ka duh mah belte cu chim caan si cang tawi te ka vun chim lai te dimdim na hlasak mi tha tuk a bia hrimhrim kha ka uar tuk ve te zeihmanh e thlen sian lomi kan ram te ti kha si a hmaan bak mah kha hla kha tlawmpal puvan hla kha tlawmpal te vun sermon pa lai te kan Laitlang man a fah ning khi ram a ṭhat lio Hakha in hmun a fah ning khi Thantlang lawng si ko lai. Hakha i first line inn pawl khi American Washington DC inn hmun ah khat cu kan chim hna. Mah ca cu Laitlang kha man a fak bak ko timi kha vun chim ka duh. Zei ruang dah man fah? Ramleng phanmi vialte nih zeitluk American, Australia, Canada kan phak zong ah khan kan ram vawlei khi kan tlaihchan bak. I he thi diang i phaisa kan kawl le kan kawlmi kan thanṭhapi pei kan kawlmi te kan kan ram i vawlei khi kan va cawk duh ṭhan cu khi tluk in man nei i kan Laitlang hi sunglawi tuk timi te kha dimdim a hla kha hla hla hi sak i a dei pe hman huaha lo mi khi um ve hoi cu a hmaan tuk timi te kha pakhatnak ah vun chim ka duh. Cun cang khat deuh ah khan Jerusalem vampang cim in remh bantuk remh cang usih timi te kha a vun se tu hi kan remh cuahmah kan ti lai ma remhnak dingah timhtuahnak kan ngeih cuahmah lio si caah khan atu zan zong hi hika hin koidar le keimah zong kan rak ṭhut ve nak si timi te kha vun chim ka duh i pakhat te vun tan ka duh. Laimi hi phiat lan hi kawl nakin kan uar deuh. Lamphok hi kan duh tuk. Lamphok kan duh tuk i mah hi lamphok tutan zong kan dothlennak zong hin zei kan ti lai Thantlang kan kah hna kha a voi khatnak bak kan tei kan duh ko cu. A voi hnihnak khan lak bak tei rumro kan duh. Asinain zeidah cang ve kan ti ahcun raldoh timi kha a fawi lo timi kha vawlei cung tuanbia khan a ummi tampi kha ummi a hleice in tutan ah keimah nih vun chim ka duhmi cu tutan ral kan domi hi nihin ni tiang hi kan tei ma tei lo timi khi cuai vun thlai vun thlai ṭhan ta usih timi kha ka duh. Keimah dirhmun te cun tihin cuai ka thlai a phi ka chuah. Caan tawite training hmanh a nei lomi, cawnnak ṭha nei lomi vukvak tiah ramlak ah i thawh lai meithal le namtong sau nawnmi i kal bak i ral dohmi ahcun vawlei cung tuanbia ah fek mirang nih ti ti kawl bak usih. An tuanbia cu rak chuahpi hna seh. Laimi CDF kan tuanbia hi kan chuahpi ve lai. Vawlei cung ah ho nih dah tei lai? Ka chim ngam bak. Atu i vawleicung i minthang deuh tete, aa ral tei deuh tete tiah tu Kawlram chung zongah annih pawl khi an dohmi khi zoh u law khi bantuk khin a si ve hau e. Lai kannih CDF pawl le zei timi pawl atu i nan hmuhmi CDF pawl minthang deuh atu i Kawlram dothlennak i meithal tampi pi a tomtom a lami pawl khi kum 20 30 ram tang i um ciami lawngte an ram vawlei ah thil man sung a chuak maw asilole phundang phundang in phaisa tampi nei ciami lawngte an si. Zeihmanh nei lo bak i taklawng bak i ral aa thawhmi ahcun Laimi tluk atu i ti ko usalo ti hika hin kanmah dirhmun dir usalo CDF Thantlang, CDF Halkha, CDF Zophei hrawng tluk a ṭhawng men um lo ka chim. I rak chuahpi u kanmah rak ṭhawng deuh min in hmuh ti zong kha chim bak duh. Ral kum li chungah ral kan thahmi hna an tam taktak hi si. Hakha lawng hmanh in zaruk zasarih rang lon thah hna. Cazin ṭha te kan deih dihmi si. Mah caah cun thachiat a hmangmi pawl, Laimi pawl thachia bak hlah usih timi te kha tlawmpal te tuzaan ah thapeknak zong kha vun chim ka duh. Pathian nih a kan umpi ko, kan tei cuahmah ko. Atu bantukin Thantlang tutan ah donghnak kan doh zong khi keimah mit ahcun kan tei ngai hna tiah ka ruah. Kan va la dih kho lo, kan ting lo na tiin sport timi hna khi hei zoh usih law ti boxing te hna ṭhuami khi mak cun kan tei tuk hna kan nan hna 99 le 1 hrawnghrang kan si. Kan tei tuk hna Pathian thawng mah caah cun kan tha chia bak hlah seh timi kha ka duh. I ral tei cu nan duh kan duh kan kan mawh lo ti te ko si te. Asinain kan tha chia bak hlah seh hin ni tiang ah hin kan mah tei lei tu bak kan si ko timi te kha vun chim ka duh. Atu nai ka chim bantuk khan um, Hakha khuapi tu a khualipi ca kan au za khan mu Hakha khualipi tu i ka vun chim bantuk khan khatluk inn le lo man a fak he an i caw inn han mun sak media dih vawlei i cawk um lo inn zuar zong um lo NLD chan lio i vawlei hmun an cheu mi hmanh ka dir dih tu khi nan theih ding ah mu zeihmanh stop dih i cozah khi rian a tuan kho bak lo timi kha kan chim lengmang mi si cozah hruaitu lutlai pawl khi an chuak ngam lo an mui hi hmuh khawh lo nak khi tu hi a kum in a si cang anmah i an kuttang pawl minung khi an fial chin hna i tikhan zung va kai an thu menmen an dir menmen khi si ko timi te zong kha vun tan ka duh i kan tei ngai ngai hna timi te ka chim duh. Mah ca cu kan tha chia bak hlah seh, nan tha chia bak hlah u, thla cam rih u sih. Zumtu kan si, zumtu cu chikkhat ca men ah Pathian kan zumh zong khi te, kan lungthawh caan te, kan dam caan te zumh khi kan rian si lo cu. Kan zawt ko zong ah kan zumh hau. Hi kan pu van hi a zawmi si, a rak zaw bal mi si, tu cu dam cang ke zong mi zaw a zaw bal mi kan si, cancer zaw bal mi kan si. Kan zawt lio ah khin kan tha chia dih lo. Kan zawt lio zong Pathian kan thangṭhat kho. I ka chim duhmi cu vawleicung kan nun chungah khan zeipaoh a dongh tiang zumh awk tlak te um kan hau. Mah caah cun hi ral hi do kan i thok cang. Kum li chung zan it loin aa min an au, atu min an tu. Ka chim kei hi tuzan hin a zan hnihnak hrawng si cang i CDF pawl la kha pek lo bakin ni ni tiang ramtang tein um khi ruah kan cun te ngaihchia bak khi si ko. Kan nih ti hna kan va tlawn karlak i zan kha zan hi kan riah man khi har taktak khi si. Mah i zan fatin tiang inn le lo an nei ve ko. Khuachung ah an nu le an pa inn ah lum tein um ko ko i phah te hna an nei ve ko cu an nu le an pa sinah khin. Sinain i phah lo thingphek thingphel cungah te rizai lo bakin kum li chung it khomi kan ralkap pawl khi zei kan ti lai philh hna usih. Nangmah le keimah ai ah ram caah a ṭuanmi an si. Kan tha chia bak hlah si timi kha a tha pek kan duh ko hna tuzan a rak ngaimi tete khi a rak ngaimi hna nan zapi te mah ca ṭang rih ko usih. I timi te kha tha vun i pek kan duhmi hna si. A chim kan thiam lo kanmah nakin zei kan ti lai lungfim lawng te kan si ko ca khan asinain tuzan hin pu ai kan pu van te pawl ne ngol hna seh varong mei hi mit seh CDF CDF zapi kan tlang anak cio mit dih selaw nan duh ma nan lawm le ma nan lawm hlei lo hnu ahcun te kan i ngaichih hna lai. Mah caah cun ṭang rih ko seh timi te kha Pu Van te a tawi te vun chim ko ning law kan tei hrimhrim lai. Pathian sin ah thlacammi kan si. Chan thar kan si. Pinlawn hlan lio ah kan pi le ne min pinlong pinlong sa chun rak thut lio ah mah lio i kan pa le pawl hruh ning cu ca hna i an rak thut e min han thut tiah kan zai cu atu hi caan ṭha si. Pinlung chan nak caan ṭha deuh si. Kan i rual ahcun kan atu ah hin ral tei i Laitlang pi hi kan mah ta si ti au khawh kan si thanh khawh kan si. Atu American Australia ram labang cu an ram i rianṭuantu he pehtlaihnak nei ngai cu US nak hmanh pehtlaihnak ṭha deuh nei. Laitlang pi kan tei cang te pu van foi te a thanh khawh hna. An Prime Minister khi recognize kan tuah khawh mi si ma ca cun kan tha chia bak hlau si tang rih ko si timi te kha tawi te vun chap than ka duh kha law pu van. Elaw siseh kan i lawm tuk. Teinak hi vawlei cungah hin maw a chia kha tukmi hi saupi a daih lo. Kawlram a chiat ning hi ni vun chan ah khan a chiatnak a rak lang tuk lo. Ni vun a van thlen hnu bak khan a chia chin a chia chin le atu Min Aung Hlaing chan ah hin cun a chiat ning hi a mak taktak khi si. Mah lio ah hin ka rak ti dothlennak a chuah hlan ah hin mu hi tluk i a chia ngam sam cangmi hi saupi a hmun bal lo. A ṭhami nih a thlen tawn. A ṭhami nih a thlen zau te ko la ti khin keimah lungchuak te khin ka rak chim i cucu atu hi kan phan ko. Kum li dothlennak ah kan kal cang. Kum li dothlennak i a kal i khi ka anmah lei hram an tap hram i ai celh khomi zapi dothlennak hi vawlei cungah a um lo. Kum li chungah mu dothlennak tampi atu ram ṭha vialte hi a um. Kanmah bantuk a rangmi an um lo. Atu cu kannih cu an tap hram bak ah kan um cu. Kan rang bak kan rang bak Eh, kan rang tuk cu kan rang Ma tuk. kha theih hau ma kha vun remind tu hna sisa. Tappi hram ka ti tikah khin a porh deuhmi nan ka rel a si ahcun an ṭumbut ah kan um kan hngah hna cu leng an chuak ngam lo ṭumbut bak ah daw kan phak cang cu cu dirhmun cu kan si i kum li chungah cu tluk i a ṭhawngmi le a rangmi dothlennak hi vawlei cungah Kawlram kha a rak chiat tuk ngamsam caah khan thil ṭha nih rianrang tein van lehrulh a duh caah kum li chungah hi tiang dirhmun hi kan si timi kha kan mipi nih kan van theih awk ah ka duh ngaingai. Le atu cu biakku hlasa ding kan van sawm lai i biakku khawh in dimdim nangmah nih na van peh ṭhan te lai. Cu dih cun Pu Da Lian Hmung nih biachimnak in caan a van lak ṭhan te lai. Biakku kan in sawm. Hello Puvan kai lawm. Udim na kan len lio sinaten udim tu hi tam deuh van sa sel a ṭha hnga nan zeiti ṭha um atui ka van sak ding mi hla hi bawmtu timi hla si le Pathian hla si la le thazang la ṭi ding in kan sawm hna. Kan nunnak ah ahohmanh nih ton loin hrial khawh lomi ngaihchiatnak harnak phunphun kan ton tawn. Lungdong vansang in kan um i lungkuainak mitthli a luang. Caan tampi ahcun nun hi theihthiam a har. Kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi Pathian kan ngei. Zeitik caan paoh ah fuhpanh khomi bawmtu kan thilri cu a sinah ṭhu. A seihnam cu i bei law an daw bik tu le bawmtu ṭha bik a si. Kan temtuarmi harnak hna hi chawng khotu kan kawl nain a kan chawng khotu kan hmu kho tawn lo. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih. sinah ṭhum u a ti. Dinnak nan hmu lai tiah bia a kan kam. Kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi Pathian kan ngei. Zeitik caan paoh ah fuhpanh khomi bawmtu na thilri cu a sinah ṭhum. A seihnam cu i bei law an daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. Hohmanh bochan ding an um ti lo zongah bochan awk tlakmi Jesuh Khrih kan ngei. An bawm khotu le an dawtu a si. Kan harsatnak vialte nakin a ngan deuhmi Pathian kan ngei. Zeitik caan poah ah fuhpanh khomi bawmtu na thilri cu a sinah ṭhum. A seihnam cu i bei law an daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. An daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. An daw biktu le bawmtu ṭha bik a si. Hello. Wow. That ning cu Yaku hla sakmi vialte la tuzan tha bik uvan the best Oh. of the best bak si. Ma cu hla te cu a van tha tuk e. Atu cu Dim Dim nih na van kan sak piak lai. Tuzan cu Dim Dim a um caah a re thai ko seh. Mah Dim Dim nih a van sak khawh in Pu Da Lian Hmung nih a van chim lai i cucun Dim Dim nih a van sak ṭhan lai i ai zuam khawh tiang cucun a donghnak kha Biakku nih na kan tuah piak te ko lai mu tuzan cu. Siseh Dim Dim. Lo ka lawm. Lairam caah hodah a dir lai? Miphun dang pa maw dir lai? Lai. Tuzan na hlasakmi cu dim dim a mak kho tuk. Kha comment i a van ṭial lenmi kha mu. Lairam caah hodah a dir lai? Lainu keimah ka dir lai tiah Dimdim nih a van ti kha. Pasal hna comment i a van ṭial lenmi kha rak i ruat u. Nan dir lo le hi Lainu an dir cang lai hi. Kha kan i lawm tuk. Kha sisel comment comment ka pe ta lai dim dim kha pek ta hau. Ya ku lo ka pek e ma pek lo kha fair lo tuk mi si. A ṭha na ti a ṭhatnak kha zeihmanh tahchunhnak na pe lo ee. Tahchunhnak ka vun pek hmanh le zeidah law ka ti hmanh. Zeidah law? Dim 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 tuzan hla sakmi kha cu thal khi thal bak i zam i zam i cuk ti ka mi bak si ko pit ning cu. Ai tha taktak seh bak ko. Siseh ka lawm. Si. Cu thal nih cun zeidah a kah ti ahcun mu Lairam caah a dir ve lomi pa he comment chia lawng a ṭialmi mi pakhat chambaunak lawng he ngol hngal lo i a a timi khi a hei kah ti ko. Siselaw Pu Dah Lian Hmung biachim ding kan van in sawm i atu hi na chim a donghnak si ko lai tuzan ahcun le na lungsia a herhmi kha khi rikhiah um loin chimnak nawl nangmah cungah a um. Biachim ding kan sawm. Hello, siseh, a voi hnihnak bantukin biachimnak caan kha kan van hmu ṭhan. Caan zong a van tlai pah lei khi van si nain kan van chim ko lai. A kan zohtu mipi hna zong kha nan van ṭhahnem ngaingai i kan i lawm. Kan ti khawhnak lam cio in le kan si khawhnak kan thiam ning cio in ram caah kan ṭuan dingmi kha a rak si dihmi a si ko caah tuzaan zongah zei kan ti hnga hika hmun ah kan dawng tein rak ṭhut dih zong cu si kho ding phun a si lo caah a ṭhumi a tling bikmi si ruangah si loin a ṭhumi minung pahnih khat te pali nga te nih kan van chim ve ko lai i a thotu ding vialte lak zongah kan i tel ṭhiamṭhiam ko hna. Kanmah cio tal in kan dihlak in si khawh chung tu in thawh lei kam ah khan cun kan i tlum lo ti kha a um lo caah khan a thawh lei kam tu ah khan cun kan i tlum dih ko lai ti kha van chim ka van duh fawn. Cucaah kan dihlak tein ai tlummi hmun ah thawh khawh zuam ko hna usih ti kha kan sawm hna. Cun atu hi rung operation ding caah a bik in tlang kan aumi cu a si ko caah khoika hmun paoh ah khan khi zelkuatnak kan ti ko lai cu khakha an rak langhter ko caah khan si khawh chungin vaurawng hmang in siseh cun ka hin CDF Halkha Sporting lei kam zong in siseh nanmah nan thiamnak hmun paoh in khan si khawh tawk tein rak i thawh cio law rak tho cio ko ti kha kan in sawm ṭhan rih ko hna. I a kenkip ah Thantlang ral kan tuk lio zong ah biatak tein hmunkhat ah kan tuṭi hna i kan kan neihmi kan i hrawm hna. Ti le rawl tiang zong kan i hrawm hna. Hi puan fan ei tiang zong in kan i hrawm ko hna. A herh ning paoh in kan i hrawm hna. Cu bantukin atu zong ah a si khawh chungin kan i hrawm hna lai. Raltuk zong kha kan i hrawm ko hna lai i cun a tlang au zong kha a herh ning kan i hrawm rih ko lai ti zong kha van chim ka van duh. I ral raltuk timi cu kan kanmah nakin tampi nan theih dihmi a si ko caah Bible zongah um komi cu khi ral hi tuk i timh tikah cun ka tei lai maw tei lo timi hi ṭha tein a ngiat lai a zoh lai. Hi hna ram hi ka tei lai maw timi kha a ngiat lai i a zoh lai i cu hnuah ka tei lai tiah a ti si ahcun ai thawh lai i a doh lai. Ka tei lai lo a ti si ahcun dai tein a um lai i a va nawl lai. A va nawl hnu ah remnak a ser lai i khatakhan a kal lai ti kha a si. Le cuka zawn ah cun kannih Laimi zong nih atu zong ah hin kan ram thianhhlimhnak ding caah a biapi tukmi cu a thiang lomi hawihlan bik ah kan van kawl tikah ralhrang thianh hi a si. Cucaah cun cucu ralhrang thianh cu hawihlan bik ah kan thianh lai ti kha kan van ti tikah khan kan thian kho lai maw ti kha zoh hmasa a hau. Le zoh hmasa a hauh tikah kan pale hna nih siseh, kan miphun ning boruak pi in siseh, kan sining hoih in siseh, van cuanh tikah hin kan thianh khawh lai ti kha a langmi si. A hramthok tein kan thianh khawh hrimhrim lai ti kha a lang. Cu ruangah nihin ni ah kan i thawh hna i kum li lengkai kan kal cangmi a si. ka hin kan host nih a van chim bantukin tapi hram le tumbut hram tiang kan phanh cangnak hi a si. Cucu a hram thok tein kan minung sining kan van kan pale hna nih an van kan tuakpi zeizat daram dang ah a phan cangmi kan si timi zong kan tuakpi. Cun thazaang in teh zeitluk hrawng dah kan si timi zong an van kan zohpi i cun hriam le nam in teh zeitluk in dah a si timi kha an kan zohpi cikcek dih hnu ah Kawlram pumpi sining zong in atu hi zeitiang dah an phanh cio, an thinlung hi zeitiang dah a si timi an van purh dah cikcek dih hnu ah khan atu ral tuk hi a kan thokpimi a si ti kha kei cu ka ruah ning a si. Le cuka zawn ah cun kan tei hrimhrim lai timi khi percentage in cun an tuak ve lai ti cu a fiang ko cu mu. Percentage in zakhat ah 65 plus a piah a si ahcun a thawh ding si ko. Business zong khi a si ko cu. Business kan timi zong khi an tuak tikah mi hi business cu ka tuah lai. Zakhat ah 65% hi chance a um ko, lam um ko, ong ko lai ti si ahcun an pah ko. 35% cu sungh khawhnak lam um ve hmanh ah khan kal chih phung a si ko. Cu bantukin kan ram dohthlennak kan timi kan kal cuahmah mi zong ah hin kan pale nih Kawlram sining an zoh, pawngkam sining an zoh, zeizong vialte an zoh, cun kanmah zong kha kan van i check, kan van i purdap i kan tei ko lai ti kha a phi seh. Cu ruangah kan kalmi seh. Amah belte kan tei khawh lonak ding cu a um ve khomi pakhat te tu cu kei cu annih ka rem hna lo ti bantuk ruangah kan a phet chem dih tu ah khan cun tei lo khawh seh. Kan a thawh lo ahcun zeitin cun dah kan tei hnga? Minung thazaang in kan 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 zat zongah kan tei la lo. Cun phaisa thazaang in a zat zongah kan tei fawn la lo. Amah belte kan pale hna le kan ule hna le nanmah cio nih nan zoh tikah cun nan hmuh cio komi cu kan dawng tein kan thawh i kan dawng tein kan hi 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 thianhlimnak ah kan i tel cio a si ahcun kan tei ko lai ti kha nan zumh cio bakmi a si lai ti cu ka ruah bak. Cucaah cun cuka zawn ah cun ai phet chiammi kha keimah thawk in ka si si ahcun midang nih kha takhan an i phet chiam ve cio a si ahcun zeitin cun dah kan tei hnga si kho lo mi se fawn. Cucaah cun kan tuakmi hi kan i palh lo. Amah belte a chawng khu phun kan um tu ahcun palh si loin kan rian kan ṭuan lo ca tu ah kan sung dingmi a si lai ti kha a langmi si. Cucaah atu tan zong ah hin nihin ni tiang cu ai thawhmi kan um, ai thawh lomi tampi kan um rih. Cu ruangah kan lung a tling lo e, kha ruangah kan lung a tling lo e timi phun khi tampi um ko lai. Mah kha tu ah a biapi mi a si lo, a phung zong si lo. Na lung a tlin lo zongah ya nangmah nih na lung a tlin ve lo ahcun ralkap zong cu na ser ve ko lo. Pumpak zong in ser ve ding si ko. CNA kan lung a tlin lo zongah nangmah tein ralkap ralkap pakua hra zong va ser ko ca commando special in na support khawh hna cun ser ko ser cio ko hna si lo mu. Cu cu i thawh ve ko hna si ca. Khoika khoika kan i hrawm khawh lo zongah ka khat khat tal in cun kan cawl bak ding khi a si. Le cucaah cun ral kan tei lo sual a si ahcun kan thathut ruang bak ah a si ko lai. Kan ram hi kan daw taktak lo tinak khi a si ko la. Pathian nih an kan pekmi a si kan ram hi ti cu kan pom dihmi a si. Zei ruangah dah Pathian nih a kan pekmi kan ram cu kan kilven duh lo ti cu uh, kanmah le kan ruah ning cio cu va um ko lai mu. Pathian nih kan pum zong hi ṭha tein a kan sermi kan si. Hi kan pum zong hi a kilvengtu dingah kanmah kan si. Cu si caah cu a pum a kilveng lomi cu Pathian nih uh, mi felfai ti cu a ti lai ti cu ka zum tuk lo kei cu. Kanmah kha a kilvengtu ding kan si bantukin kan ram zong hi a kilvengtu ding cu kanmah ṭhiamṭhiam kha kan si. Cucaah cun atu tan ah ral kan teinak ding kong ah ahohmanh thathu lo te i thawh ko hna si ti kha sawm cu kan duh peng ko hna. Cun theih dingmi ah hin uh, theih theih khi theihmi tam tuk khi a ṭha. Theihmi tam lei paoh hi a ṭha. Amah belte tu cu uh, negative lei i a kal tukmi ruah ruah tuk khi le theih tuk khi a hau lo a ṭha lem lo. Cun ral kan sungh khawhnak ding hi theih hi a ṭha. Amah belte ral kan sungh khawhnak ding theih cu zei hrang ah a ṭhat tiah cun ral teinak ding caah a ṭha fawn. Cu si caah a zei a si hmanh ah kan miphun hna nih ral kan teinak ding ah atu hi caan ṭha si ko. Atu zong ah A biapi bik in Halkha timhtuahnak program ah hin kan tel dingmi hi a biapi ngaingai mi si. Cu Halkha tim Halkha kan kan tawlrel dingmi program hi kan Lai miphun kan Chin pine kan ti ko lai cu kan Lai tlang i a khuapi bikmi ralhrang zong ah a rum bik an si kan ti ko lai cu kan rum biknak hmun si Halkha hi ralhrang thazaang zong in kan rum biknak si kan rian lakah a lian bikmi hmun zong si kan thazaang vialte kan bungh dihnak hmun zong khi a si. Tilim Operation 4 min bunh in Thantlang ah raltuknak thlali leng kan tuah lio ah hin US dollar in 1.2 renglo million kan dih i cu he pehtlai in Halkha kong kan tuak a si ahcun a let hnih cu a hau la ti cu i ruah cia bak ding a si ko. Cu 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 kan miphun nih kan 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 chuah kho lai maw kan pe kho lai maw tiah cun lungrual tein kan kal si cun kan pek khawh ko lai. Cucaah kan pek khawh lonak ding tu cu i phetchem-nak lawnglawng kha a si ko caah lungrual tein kal ko hna usih. Nihin ni ah kan thawhmi khua dah kal le khai ti hi kan buai ding a si ko nain thawh duh ti lo tiang kha cu a si awk si lo. Ka khat khat ahcun kan thawh hrimhrim ding a si. Cucaah cun a herh si le kanmah cio zong kan thawh cio ko te ko si law kan thawh cio kan si kho tawk in kan thawh cio mi a si i ral hi thianghlim tein kan tuah dih hnu ah a herh a si ahcun Supreme Court zong ah te kan cuai ve te ko hna la. Thawh ko hna usih. Rungtlang operation ca zong ah biatak tein thawh ko hna usih. Raltuknak hmun a kenkip ah a ummi ca zong ah thawh ko hna usih. A tlawm a tam cu phundang siseh. Law teinak kan hmu in hi ralhrang hi thianghlim tein kan chiah hnu ah Laitlang zong ah herh ning uknak zong kan sersiam khawh te ko lai i cu ahcun teh a herh si le khah tiah taza zong kan cuai ve te ko hna lai cu a fel lomi kha kan ram chungah khan mu a um ve ko lai cu a herh si le khawt zong ah kan chuahpi ve te ko hna lai. Atu tu cu thawh caan a si, taza cuai caan si lo kan miphun chungah. Cucaah cun biatak tein cawl ko hna usih law biatak tein kar hlang ko hna usih ti kha hi sawm lengmang kha ka van in duh ko hna. A zei si hmanh ah kan ta a simi kan Lairam hi kan ser hrimhrim a hau. Kan ser lai. Atu zong ah hin American cu kan theih ko cu kan pu Trump a hong chuak le zeitluk in dah kan tha thir mu, zeitluk in dah kan tha thir, zeitluk in dah minung tampi kha lungrethei um in um ko cu. An kan kuat lai ti dawh kan phan cu. Zei ruang ah dah a kan kuat lai ti kan phan? Kan ram ah a kan kuat ko lai cu, a kan kuat hmanh ah. Zei ruang ah dah cu kan ram ah cu a kan kuat lai ti kan phan ti cun kan ram kha a chiat tuk caah a si ko. Kan ram a chiat tuk caah a si ko. Kanmah le kan ram i va kuat ding cu duh ding mi kha kan duh lo nak ruang cu kan ram a chiat caah a si. Cucu cu ho remh a haumi cu cu. Mah cucu kan ram a chiami kha hok kan in kuala ti men hau loin kanmah tein kan kir te dingmi si. A ngai ti ahcun kanmah tein kan kir te dingmi a si. Kan ser ta lai, kan kir hlan tu ah. Caan ṭha kan neih lio te tu ah ser ta hna usih law kan pu le pawl nih hika US ram i US kan um caah kan nih cu US ram i kan pu le pawl nih a kan kuat hlan ah caan kan neih lio ah heh kan ser ko lai. Anmah nih a kan kuat hlan ah herh le kanmah tein kan tlung te ko lai. Hika hmun ah kan thih tiang kan um dingmi i timh ding zong khi a si tuk lem lo. Kan va um si le poi fawn hlah. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in heh tiah Laitlang ah kan ser kan ser lai i kan tlun lo zongah a poi lo ti ruat ko hna usih. Zeiruangah a ding a ei dingmi kan ser ciami heh tiah a rak tlenhtu ding cu miphun dang an si fawn lai lo. Kan kaltakmi kan nu le kan pa, kan u le kan nau, kan hawi kan kom, kan innpa kan chakthlang, kan Lai miphun ṭhiamṭhiam an si ko lai. Cucaah cun ram ser hi a sungah bak mem lo tinak si ko. Cu ser ko hna usih, i thawh ko hna usih law Pathian nih thlua a kan chuah ko lai. Kan ṭuan nan ahcun a kan chuah ko lai. Cucaah cun aho hmanh thazaang i rinh bak hna la si kan dihlak in ṭuan khawhnak thazaang kan nei dih ko hi nihin ni ah aho hmanh mi thazaang in ṭuan i tim loin kan thazaang in a tlawmmi te hi kan but lai i zeitindah kan ṭhawnter lai timi i zuam hna usih. Hitin tahchunhnak pakhat van lak ka duhmi cu company pakhat cu an ti, company pakhat a nganpi khi employee pawl nih vai doh cu zei he thlai lawh ti si ahcun vampang i ai chongmi khi arti pummi cheh bantuk a si an ti. Mah cucu vampang cu arti pum in na cheh a si ahcun a kuai lengmang ko lai an ti. Cucu a sullam cu vai company cu pumpak nih tei khawh si lo ti khi an chim duhmi cu si. Nangmah pumpak tu employee tu hi nan kuai lengmang ko lai. Cucaah company tang i dai te um hi a ṭha deuh ti khi an chim tawnmi si. Asinain khatakhan a si thlu ve lonak cu arti te cu pum khat tete in cheh loin a bupi in a pha pha in cheh lengmang si ahcun vampang pi zong a tlu kho ko. Khatakhan si ve. Le ka hei chim duhmi cu Laimi a tlawm tukmi minung tlawmte a simi hi kan tlawm le hlei ah minung pali nga te minung tlawmte lawng nih hi bantuk rianṭuannak le ram thianhhlimnak ah kan i tel a si ahcun fawi ah ai ser kho lai lo. A kuai lengmang mi kan si ko lai. Asinain kan dihlak tein atu tan i ram sernak kan i tel i kar kan hlan tu a si ahcun artipha in chehmi vampang a tlumi bantuk hin a tluk caan a phan ko lai. Cucaah cun ṭhawnnak kan timi hi der khi mi tlawmte si ruangah a si lo. Mi tlawmte si ruangah khin khi sunghnak kan timi zong khi um lem lo. Uh, sunghnak kan timi tu cu lungrual lonak le uh, vei zei kan ti hnga midang rinhnak ruang tu ah khin um tawn mi si. Sinatein kan nih cu mi tlawmte kan si nain mi tlawmte cungah a ummi Pathian ṭhawnnak in kan tei ko lai. Cucaah kan dihlak tu in i zuam hna usih law i bawm ko hna usih. Kan ram ca a dih hlan tiang ṭuanvo kan nei. Kan ram cu ahohmanh nih a kan serpiak lai lo ti kha si ko. Kan ram cu ahohmanh nih ral a kan tukpiak lai lo ti khi cu a hung fiang chinchin. Cu bantukin kan ram zong cu ahohmanh nih ral kan tei lo ahcun kan thianhlim khawh lo ahcun an kan thenhlim piak lai lo. Ṭhanchonak ding zong ahohmanh nih a kan bawm duh lai lo. Khi tluk ralhrang lakah aho nih dah a kan bawmh duh lai? Khi tluk i ralhrang a hrat taktakmi lakah khin aho nih dah kan ram cu ser cu a hong kan bawmh duh lai? Cu ruangah a pakhatnak a si komi hi kan ram chungah ummi ralhrang hna thianhhlimnak ah hin nangmah le keimah ṭuanvo si Laimi na si paoh a si cun ṭuanvo na nei kan nei dih cio. Cucaah cun zei kan ti hnga, a chim kan thiam ruangah hin tangka thaw a si la lo, kan thiam lo ruang zong a si la lo. Tuzan ah ka chimmi pakhat men a ṭhami um la lo natein kan chimmi a ṭhat le ṭhat lo ruangah tangka thawh kha a si awk zong a si lo. A biapimi tu cu dothlennak ah hin a dir peng ko, a kal peng ko ti langhter men tu lawng khi kan nih cu kan si ko. Nanmah cio zong kha khan rak si ve cio ko law hi dothlennak hi kan tei hlan tiang kan si khawh tawk in i zuam cio rih ko hna usih ti kha sau nawn te khan van chim ta ka duhmi si le tampi lawmhnak ka nei. Host sinah caan kan pek ṭhan ke law. Ah, kan kut beng hna usih. Si. Tuzan a chimmi a ṭha kho tuk. Macu lak te ah kum li kan au chungah ka theih bal lomi te a van ka theihtermi a mak ngaimi cu American in kuat sual lai hi kan ram i Kawlram i kuat dingmi hi zeicahdah kan thin a phan timi zawn kha mah ram kuat cu zeicahdah kan ṭih? Kan ram a ṭhat lo tuk caah a si ko. Kan ram ah khan sualnak tuah selaw American kuat ding rak si selaw kan i that viar la ti awk tlak khi si. Sinain kan ram bak ah American in kuat kan ṭih. Cu tluk i a fak mi um lo. Ruah set mat ah hin lung a fak chin lengmang cu. Cu dirhmun cu cun kan luat khawh i cu tluk i mah ram tlun hmanh ṭihmi ram sersiam dingah Bawipa nih a kan thlahmi kan i fian a si ahcun kan ṭang kho ko lai. Ahohmanh kan dai kho lai lo ti kha a chimmi nih kha kai fian ning a si i kan i lawm taktak si. Atu cu kan dongh lei kan phan ko ve. Atu cu dim dim hla van kan sak piak law cucun uh, na si khawh a si ahcun na peh khawh chung van peh law a donghnak kha Mawite nih na van kan tuah piak te lai i cucun tuzan kan caan hmannak cu kan donghter ko lai. Dim dim nangmah kut ah caan kan pek. Se ka lawm. Atu ka van sak dingmi hi cu zun hla sala. lo kei ca ṭahnak. Min hmu lo cung khuanu run nuam ah khin leicung ton ṭhatnak har hmanhseh rauthla nih kawl le seh nun nem cu. Par ṭha bangin kan bihzun len tawn lenpi hawi sinah muicuang phun ai iang kho tuan um lai lo par dawh a zualter tu. Kan chan ai lim riangmang cang lai nehhnu khir ṭhan zong um ti lai lo. Kan tlonlinnak fing le tlang hna zong nih an cil ko rih lai bia le hla phun ti min sem puah cawi hnu zong ah. Par ṭha bangin kan bihzun len tawn lenpi hawi sinah muicuang khun ai iang kho tu an um lai lo par dawh a zualter tu. Zazuat ar bang khin run khat ah linti a rem lo maw ka dawt. Lungthli saduhthah le dawtnak bia hi thaiti siru in dawh chungah zungzal in lawmhnak a ting ve hnga. Par ṭha bangin kan bihzun len tawn lenpi hawi sinah muicuang khun ai iang kho tu an um lai lo par dawh a zualter tu. Ka van ka van pe ṭhan la ma? Eh, siseh. Voi kan zuam piak ko. A hla te thim na hla thaw nan duhmi um maw? An van i thawh manh ti la maw tu ahcun? Nangmah nih van kan Okay. Ah, liu hrawng hra in phuahmi bok cu tha dih ka cu van ta ko. Tha dih. Ka ha zawh te si. Ka dawt aw ni hluan thla zeizah me nang ngei ah nitin ka hram fah hi an chim tu lo ci lio va an. na ti kho ti hnga ma ti awk na um ko. Hlan ai thawh lo cu. A pu siang van na thawh. Tunai sakmi bak kha ki cu mah lawng kha ka tlan van lio ka thiam mi si. Ka uar tuk mi hla dang zong ka thiam hlei lo mah hla ti kha ho paoh nih kan rak thiam mi si la tha tuk tha tuk. Comment khan van vai u minute pakhat in kan van ngan ta hna hla van thawh ta u comment khan. 1 minute. Nan van thawh lo ahcun kan ban cang lai. Ah, hla van i thawh la hlah ma tin lakah biakku lungleng tuk rua ka ti ti van ṭial ko ai. Vai lo um, hla hla nan chan nan chan lio hla deuh ka van sak la mu. Ah siseh. Atu nai hla he a ṭhimi pawl kha cu kan van thei pah ko. Mah hrawng hrang kha. Hrin hniang leng ngun bang par hoi zatial thli tlai si dawtnak ka chim lona far hi zungzal sem choi ti ve ding in lang lo lennak tluang dang in va bang khin zawn thiam ve ning law ka zuang hnga dawtte nangmah sin ah Santlai lo val pa dawtnak cu ka chim lai ti zongah dawt niang nang kan ton tikah cun simbong bang lung na ka mawn rua. An ka. Pu Siang nan mah lei a tlai tuk maw? Kan mah lei ma kei ka ca he tlai pi cu um liam lo ral do ral do mi pawl ca cun. Moi te te na ca tlai tuk maw? Dim dim Tlai bak lo u dim dim a hla ngai kan khua chungah a kal dan a ṭha tuk. Tlai bak lo. A tlai le tlai lo nak a biapi mi cu tako pu van. Vati bang cun thla cu vun i bunh tuah law tu lio te khua kan i zual lai timi te kha theih ka duh ai cu. Cu a khawk sin zeidah si hnga aw? Ah, dia. Biaku. Bong vate bang. Biaku. Ka hal sual cang hi mu. Ai fiang lo, ai fiang lo. Mati sia cun te kha a donghnak ah hngawng cung dawtnak timi te van kan sak piak kho law mah cun kan caan kan donghter hna la mu nan ca a tlai tuk la ti phan ah. Tlanghradan i kan ram zawn ah lungkil kai nawn sian lo ka far hlan lio kan tlonlennak zun ṭhing lem in ka ram riangmang Farniang ngei ah lungsi ka tum lamdang nai mer Hei ca ṭahna ho val di hme sian lo ka far Merang cang la run dai tang ah run dai tang i dawtnak me sung kan chim ah khan sian lo ka far kan leng lai lo ka ṭa na ti Hngawng cung dawtnak maw na ka kam Lungsi ka lung lamdang lai ver Kei ca ṭahna au val di hme sian lo ka far Merang cang lai run dai tang ah. Farniang kei i kan dawtnak cu lungval dang sin liamtak hmanh law ka ṭhul lai lo vulei dong tiang zungzal na ca zumhtlak ka si lungthli ka tum lamdang lai mer kei ca ṭahnak. Yo. Kan i lawm tuk dim dim. Sian lo bu tein an caan le kan tik le kan cu nih a kan pek ti lo caah mu zeiti awk ṭha. Kan mipi hna a kan ngaitu zong kha a ruah zia kan thiam u. Atu cu kan donghnak ah Mawite nangmah kut ah kan in pek. Siseh, ka pavan kei lawm. E, donghnak van tuah hlan te ah khan hika hin update pakhat te tuah ding ka van ngei i hi tuzan ah tlang ah kan au piak lawng kha si loin uh, kutsamh hrimhrim in thazaang a kan chuahpiaktu ka hin Olian nih dollar 100 rung caah a van thawh. Kan i lawmhnak ah zapei beng buin van lawmh uh, kan lawmhnak van langhter hna usih. Na lawm taktak. E hika nak khin Ulian zong kha a thar in ka van in hmuh ṭhan le Laitlang kan tlun i hriang khan i uh, caan kan hman hna kha na van ka ngaihter ṭhan. Cun ka hin U Dim Dim zong kha um, GTR on ṭhutton hin ka van in ngaih tawn hna le uh, na hlasak mi kha uh, ka ngaih ah khin Laitlang ka um huaha lo na tein zei ka ti hnga Laitlang i nungak tlangval uh, an rak i dawtnak le an i dawtnak ai dawh dan ka ti hla in na van sak mi khi ka thinlung chungah khin atu zan zong khan van kan sak piak ṭhan le a zeitluk in thla a kan lai nu le pa an rak i dawt le an rak i duh le zun ngai in zeitluk in thla lungfak in kon rak sak timi zong kha an hla na sak mi khin a tampi khin Laitlang nan sining khi um, ka van theih e tu zan zong kha na aw hi ka vaurawng hmang in ka van theih le a kan lawm taktak a kan zohtu zong nih an chim hrimhrim la lo na aw kei zong hi na aw te hi ka ngaih hi ka chim ve lo khi ka tuar bal lo mi lunglen hna khi a ka tuarter khi tluk hin na aw khi kan khua chungah khin a rak luh ah khin a ngaih a nuam hi tu zan zong caan an kan hman pinak cang khan kan lawm tuk i kan ulian le u ka u dim dim cin ka hin ka pasiang zong kha kan van in hmuh ṭhan i kan lawm tuk. Hi tu zan zong ah khan tu tiang li dong tiang ah kan zoh tu mipi nan cungah kan i lawm. Cun kutsamhnak lei zong siseh, cun star peknak tete zong siseh, share nak in tu zan zong a kan ṭhutpitu, tlang ah kan aupitu, ramrian a kan ṭuanpitu mipi nan cungah lunglamnak tampi kan ngei timi kha tuzan nan sinah van chim kan duh ko. Nanmah lo cun tu ral kan dohmi hi khoika ti le tlang a kal kho ding cu kan si lo kha ka hin kan u le nih khan tampi khan van chim cang ko e. Tuzan ah an chimmi kha an nan thinlung chung zong khan nan van ruah ngai la ti zong kha zumhnak zong kha ka ngei. E tuzan cu hi vial in kan tlang aunak le ramrian kan ṭuannak le caan kan hmannak cu si rih seh law hmailei tu ah kan i tong ṭhan te lai i tuzan kan caan kharnak tuah hin hika in ka pasiang nangmah tu nih caan kharnak kha rak kan tuahpiak law tu cun tuzan kan i hawikomhnak cu kan van dihter lai. Siseh, thla cam hna usih. Van le vawlei zeizong vialte sertu Israel Pathian, Laimi hna kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa tuzan lei hika vaurawng Bawipa zun thil tlangaunak in hramthok in Bawipa nangmah na kan umpi tu hi caan kan vun ngol cang lai. Bawipa nangmah nih na kan umpi ca kan i lawm tuk. Hlei cin tutan kan tlangaunak Bawipa tlangpi hi Bawipa tukum 2025 ahcun Bawipa kum li chung kan dohmi Bawipa kum li chung Bawipa Laimi vialte kan ngaihchiah chawva din kan tukmi nunnak tampi pek in kan tukmi Bawipa Laitlang khualipi Bawipa ralhrang kua pi hi Bawipa tukum ah cun tei kan duh ko tiah Bawipa tu bantukin kan rak aunak si. Bawipa minung lei in Bawipa tuah hnga ding au hnga ding sim hnga ding cu hika in hruaitu hna nih kan chim i kan mipi hna thinlung zong nang nih rian rak ṭuan ko. A tangmi kan caan tang rih mi ah Bawipa mipi thinlung chung rian rak ṭuan ko. Bawipa nangmah nih Bawipa vawlei cung mi hna hi nangmah nih thil tampi na tuah khawh tuk fawi te na tuah khawh ko natin na fale kan si ca kanmah nih kan ṭuan ve awk rian hi um ca ṭuan ve hna ti na kan duhmi Bawipa pekchanhnak in Bawipa a siangmi nun a siangmi kan si na kan duhpi mi si Bawipa na fale thinlung a thar rian rak ṭuan ko. Bawipa hi ral hi nangmah nih kan teipi ko. Ral kan tei tik zongah kanmah thil ti khawhnak si lo nangmah zaangfahnak he kan teimi si hi kan i theih hmai le Bawipa kan ram ah na min a sutpa chin lengmang nak hnga si ko seh. Bawipa kan zoh i mipi vialte a hleice in tuzan hi ka in Bawipa tlaunak rak telmi vialte na fapa na fanu vialte zong Bawipa ram thluachuah pe ko hna. Kan i lawm tuk kan dawtu na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam i kan program kan khar kan Pa Pathian. Amen.